Huang Nubo harðneitar því að pólitík liggi að baki ákvörðun sinni að kaupa Grímsstaði á fjöllum. Kínversk stjórnvöld geti hins vegar komið í veg fyrir kaupin. Kínverski fjárfestirinn Huang Nubo þvertekur fyrir að pólitík ráði því að hann vilji kaupa Grímsstaði á fjöllum. Hann segir áhugan eingöngu viðskiptalegs eðlis. Huang hélt blaðamannafundi í Peking í morgun þar sem hann skýrði sína hlið á kaupanum. Hann sagðist vilja byggja upp ferðaþjónustu sem snúist íslenska náttúru og menningu. Hann hafnaði því alfarið að áformin væri liður í áætlunum kínverskra stjórnvalda að hasla sér völl á norðurslóðum eins og ýjað hefur verið að, heldur væri þau hluti af áformum sínum að byggja upp ferðaþjónustu fyrir fjársterka Kínverja í Kína, Bandaríkjunum og Skandinavíu. Huang sagði ekki að væri gert ráð fyrir að viðskiptin hér á landi myndi skila hagnaði fyrir nætti 10 til 20 ár. Með Huang á fundinum var Kristín Árnadóttir, sendiherra Íslands í Kína. Hún sagði áform Huangs ríma við stefnu íslenskra stjórnvalda. This is in alignment with the government policy of increasing foreign investment in Iceland, of promoting Iceland as a tourist destination. Huang sagði íslenska ráðamenn hafa kvatt sig til að fjárfesta hér á landi. Hann ætti enn eftir að fá samþykki kínverskra stjórnvalda fyrir kaupunum og að neikvæð umfjöllun fjölmiðlað undanförnu gæti haft þau áhrif að stjórnvöld í Kína bæðanum að hætta við kaupin. Huang hefur sótt undanþá frá lögum eignarrétt og afnotarétt fasteigna. Beinin á borði innanríkisráðherra. Ég gerði grein fyrir því á fundi ríkisstjórnarinnar, við tækjum þá umsókn til málefnalegrar afgreiðslu. Það þarf að fara mjög vel yfir þetta. Leið og þarna eru áform atvinnuuppbyggingu sem að mörguleiti eru mjög spennandi, sem sagt mikil uppbygging í umhverfisvænni ferðaþjónustu. Þá það líka stórt mál ef á að fara að selja 300 ferkilómetra af Íslandi til erlends aðila. Það vekur blendnar tilfinningar, við skiljum það öll. Og að sjálfsögðu svona mál tekið til skoðunar og fær úrlausn á málefnalegum forsendum og hvernig öðruvísi á það að vera.